sekarang di sini minta maaf. Gak mau tahu, kalian harus minta maaf pokoknya. Beredar video ngorok padahal itu bukan aku. Tapi kalian memfitnah aku. Sungguh kejam kalian. Aku nggak tahu apa-apa. Tiba-tiba ada yang bikin live ngorok. Itu bukan aku. Tapi kalian pada ngira aku. Minta maaf sekarang juga, itu fitnah. Nggak terima aku, netizen. Orangku nggak tahu apa-apa. Ya, orang kok. Ingat ya, jangan percaya sama apa namanya, Viti. Nggak terima aku. Aku nggak tahu apa-apa, pada dipitnah ngorok-ngorok. Nanti aku suruh klarifikasi. Pokoknya. Aku nggak. Kalian minta maaf, aku nggak mau maafin. Enak aja aku dipitnah-pitnah. Berarti bukan Vi. Wah, aku suruh dia ya. Aku nggak ngorok, aku nggak itu kok. Đấy chỉ có bấy nhiêu thôi. Hôm qua em mới chỉ quay được bấy nhiêu thôi. Iya. Iya. Naik. Bener nggak? Qua video ngủ cả ngày trên xe mà. Cuma apa? Nah, aku